Ke rata ho dumedisa mmui le momamedi sontaheng sena se molemo. Re ntse re tswela pele lemong sena se setjha sa 2025. Jwalo ka ha selemo se qala, re tlameha ho ema ka maoto hobane bophelo bona be re phelang ho bona ke bophelo bo batlang batho ba matla haholo, kapa ke bophelo bo batlang batho ba ikemiseditseng ho tseba dinnete tsa bophelo. Hobane ho phela fela re sa tsebe dinnete tsa bophelo, re phela maphelo a re imelang, re phela maphelo e baloi ba re laolang, re phela maphelo e matemona a re laolang, re be re qetelle re nyala baloi, re qetelle re nyalana le matemona ka lebaka la hobane ha re a ikemisetsa ho tseba dinnete tsa bophelo. Mme dinnete tsa bophelo ke tsona tse re lokollang, ke tsona tse etsang hore re phele maphelo e re a batlang, e seng maphelo a batlwang ke batho ba bang.